See on hea küsimus. Mida on teinud minu ema ja isa minu kasvatamisel õigesti? Seda väljapoolt vaadata on kindlasti palju lihtsam, aga kui ma mõtlen oma kodule, siis eelkõige see oli loomulik kasvukeskkond. Olen olnud kasvanud kodus, kus nii vanemad kui vanavanemad olid usklikud inimesed. Ja eelkõige see usuline loomulik keskkond on, ma arvan, üks õigesti tehtud asi. Ma ei ole tundnud kunagi survet, aga ma olen tundnud, et ema ja isa tahavad jagada minuga oma parimat. Ja sellepärast nad on jaganud ka seda, millesse nad on uskunud. Teine asi selle juures võib-olla on oluline, et me ei käinud ainult kirikus jumalateenistusel või kirikus palvetamas, vaid see oli loomulik osa elust meie oma kodus. Kui keegi jäi haigeks, siis me palvetasime tema eest. Mäletan, kui mu õde oli nii haige, et me kartsime, et ta sureb. Ja rääkisime juba taevast ja paradisist, siis me palvetasime ta tervenemise pärast. Ja meil on peres mitu lugu sellest, kuidas minu õde või vend said imepäraselt terveks. Et ma arvan, on oluline, et meie usk oleks osa sellest igapäevasest loomulikust elukeskkonnast. Ja üks asi veel. Mu isa on olnud selline küllaltki äge mees, aga isegi kui ta on võib-olla kõvasti öelnud, siis alati ta tuli minu juurde kui oma poja juurde ja palus andeks. Ja ma vahel olen mõelnud eriti hiljem, et isa ei peaks oma poja käest ju andeks paluma. Aga see on jätnud mulle eeskuju, mida ma olen kasutanud nii oma peres. Olen täpselt samamoodi pigem olnud sellise lühema süütenööriga ja ikka olen oma laste käest andeks palunud või olin koolis õpetaja, siis palusin isegi kooli poiste käest vabandust, kui ägestusin ja nendest said parimad sõbrad mulle. Võib-olla need asjad ongi kõige olulisemad, mida vanemad on mind kasvatades teinud või tegelikult, kes nad on olnud, see on olnud kõige tähtsam.